Pini Diphu kacheleng atovar Satmel atovar akung along ita bhata along drugs lapen ganja, heroin, opium ongdung pen police atum me kethor. Labour Union Central Committee pen pini pherangke amei kangni. Pini Diphu kacheleng atovar Satmel atovar akung along ita bhata along drugs lapen ganja, heroin, opium ongdung pen police atum me kethor. Lasonsi pini District Drugs Disposal Committee Karbi Anglong International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking on 26 June arni ke-ongdung araki ahormu pini ita bhata along police atum arideng pen me kethor asai kedengpon. Heroin 11.262 kg, ganja 1718.784 kg, opium 66.568 kg, crystal shabu methamphetamine 5000.238 kg, lapen morphine 0.949 kg, cough syrup 358 bottle, tablet 85,068 nos, Bokajan RGB heroin 585.99 grams, ganja 15.142 kg, kadokave pangrumpet pen 48.40 lapen 5000.900 an do. Lasi pini police atum cheparidengponsi angton araki me kethor asai kedengpon. SPS Saikia, Doctor Tinkomonia Bora, Doctor Narendranath, Sri Diganta Baronas. Diphu pen Rostom Hanse, kirimdun abirta. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. 20 জুন আজি anti drugs day. সেই উপলক্ষে অসম চৰকাৰৰ নিৰ্দেশনা অনুসৰি আমি আজি এৰাউণ্ড 48 কোটি 60 লাখ টকা মূল্যৰ ড্ৰাগছ আমি ডেষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। তাত বিভিন্ন ধৰণৰ ড্ৰাগছ আছে, যেনে হেৰইন আছে, ককেইন, চৰি, হেৰইন আছে, আৰু অপিয়াম আছে, আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ ড্ৰাগছ আছে, আৰু চাইক'ট্ৰপিক ছাবষ্টেঞ্চ আছে। গতিকে আমি আজি এই সকলোবিলাক আপোনাৰ সন্মুখত আপুনি ডিছপ্লে কৰিছোঁ। ইয়াৰ পিছত আমি এতিয়া দাহ কাৰ্য সম্পন্ন কৰিম। ধন্যবাদ। ড্ৰাগছৰ এইটো যিবিলাক আছে, ইয়াৰ পৰিমাণটো কিমান আছে? ধৰক ড্ৰাগছ বা হেৰি অপিয়াম, গাঞ্জা এনেকুৱা কেনেকুৱা? বেলেগ বেলেগ আছে। হেৰইন এৰাউণ্ড 11 কিলো আছে, গাঞ্জা এৰাউণ্ড 1700 কিলো আছে, ঠিক তেনেকৈ opium 66 kilo, crystal এমফেটামাইন বুলি কয়, এইটো 5 কিলো আছে। তেনেকৈ প্ৰায় বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ কোৱাণ্টিটি আছে। Thank you. Labour Union Central Committee pen pini pherangke amei kangni. Pini Aru achiklo tarik 26 arni porphai 10 pen porphai 1 an malom pherangke amei kangnipon. Birla pen Rongkhelan adak petrol pump adung Kalu office along Karbi Anglong Labour Union Central Committee seminar pu athepi enpon pen chepatirpiponsi pherangke amei kangnipon. Bangso amei along nangkachetongdun President Shri Mensing Rongpi, VEC Kalu, Sir Longsing Kramsa, President District Committee lapen ke leadership Bidya Sing Rongpi, GS Raising Milik lapen Ponsmi Ingtipi, Pator Tisso, Solomon Hanse lapen ke-ongdung arat atum chetongdunsi mei ardi pipon. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe le puthot arjupon-ik sinang. Diphu pen Rostom Hanse nangkelo abirta. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Itum pini aphrangsi ke Karbi Anglong News aphrangke atum aphan kachopha alamthe aphuthak pini first kechengsi aroi 26/06/2023 itum la one day seminar kepangrum nangkok, itum solangdo arat aphan East West kadokave chingrumpet pen itum dak methang asai hem Karbi Anglong Labour Union Central Head Office dak itum kadokave chingrumsi kethe keding pen sorkari sorkaman kadokave pen itum chingrumsi pini arsikjit pen itum laso seminar kebipon athe nanglitum nangkarju pu ta choro parpiklo, media cell a-team atum aphanta, nanglitum aphanta kero pilo. Nelitum labangso non kevangjilang aningkan an sitame nelitum ansose kepangtang ponji aphan, nelitum solangdo rat chongdat chotolo atum kopi pima kelongdunde, sorkar along kopi pima kelongdunde, labangso avarsai kelong nangji a-right nelitum chelongdunvek nangji pusi, Karbi Anglong District Council kachari pon a-founder Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum ning aklong ta alangliphan chorolo, lapen nelitum kachiningri, itum ajat a-program sitame alangliphan kachiningri ke nelitum Karbi Anglong jirdat ason kachongdat kachotolo atum aphan nanglang ponvek nangji, lapente number 2 abang nelitum aphan a-department a-budget, nelitum aphan separate budget abang nelitum nangpi pon nangji, kevangjilang an ke nelitum ajat a-program along nelitum aphan nangke-umriji aphan si alanglitum aphan ta chiningrilo, pen nelitum aphan ansose nangkelang kechari ponji ke alanglitum alongsi jakong dolo. Athema jakong dolo pulote ilitum council inije alongri longpat itum kelongdun nangji, itum kachongdat si bisi ke ilitum Karbi akhei atum ke-ong, atok ano kadokave ta itum kachongdat damji atovar lapente kevangji itum labangso kelongdun nangji a-right abang ilitum along dokok pusi itum pini a-seminar along klardak pen itum Karbi Anglong dak Labour Union pen district president, pente CEC, General Secretary, pente ILO president, la kadokave chingrum pensi labangso pini nelitum seminar along akenang ason ke nelitum lasi alangli mane Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum alangliphan ta chiningri parpik. My name is Sri Bidya Singh Rongpi. I, on behalf of the leadership of Karbi Anglong Labour Union, we have done the invitation programs of our Honorable Union Labour Minister of India, Sir Amit Shah. He is Sir Amit Shah here. We are invited Sir Amit Shah in the agreement chapters of our memorandum of settlement in the years of 2021 at Nura Paklang, Dengaon. Hereby, I'm going to proclaim about the Labour Upgrade Act. We have done the invitation program. More than hundreds and thousands of our Karbi Anglong Labour Union has participated in this program. In the agreement chapter of the MOS of 2021, the 2 years plan, we are already signed the 1,000 crore amount of rupees. In this amount of 1,000 crore, I'm regarding this labour chapter needed our labour equality and justice and services. As the Council of Karbi Anglong Autonomous Council has already give the confidence to the public, to the organization, to the union, equality, justice, and services. That is why we, on behalf of the Labour Central Executive Committee today, we are demanding about our equal rights, equal justice, and equal of our services. We are not yet receiving the 1,000 crore amount of money that we are not contributed by the Autonomous Council of Karbi Anglong. That is why in the agreement chapter of ZP, here employment and labor affairs is contributed 1% amount of money. In the 100 rupees, we will get 1 rupee. But in the 1,000 crore, if we are going to ask, mean we have to get the 10 crore. Because 10 crore amount of rupees is to be contributed to the labor and employment affairs. That is why in our Karbi Anglong Autonomous Council, though the labor department is allocated in the council, we are equality status because the preamble of Constitution of India, the preamble of Karbi Anglong Autonomous Council has stated the equality, but labor equality is not provided here. That is why we are asking the Labor Provident Fund on this behalf of this 1,000 crore amount of money. Give us that we need the labor well and welfare for our labor upgrade act of Karbi Anglong, labor upgrade act.